Rumah ngatur ayah kéto nak nini ngajiang. Inggih. Ada nyaman ci bisa amah liak yo. Nggih. Sokir. Cangale yo. Busana bungenah di kuang ilang kan nak bisa amah liak. Nak pungutné cupit alo bernyedot ke liak. Awah ci. Engké. Adi ci besu ni. Engké lah. Ci alé kesengat. Cang. Au. Ini sengat. Au. Seorang apa cang yang ngilang ini? Iya. Sebelum menonton video ini, jangan lupa tekan tombol subscribe dan nyalakan loncengnya supaya mendapatkan konten menarik lainnya. Ingat, jagalah kebersihan, sampah plastik taruh di tempat yang baik. Lah disediakan. Lep, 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 lep. Kampil mencelep. Wah. Akhirné maan bin ngayah. Uga niki ngajak Pak Wakil Gubernur, jani ngajak Ida Betara Rangda. Malam hari ini khusus temanya ngundang liak. Makanya né demen-demen ngeliak, jani mulih malu jemak sabuké. Duh, bin mai. Mati timbal cangé. Mulih sirep jumah. Sesama liak jangan saling mengganggu gitu. Anggo niki semua semeton titiang, Ratu Suryan titiang ring Tajen. Niki olih ngaturang ayah mangkin Calonarang malih. Wah, yén nyidang tiap bulan tiang undang mriki, jeg demen sama tiang. Arah ke gumi Tajen, gumi sugih, berpikir zaman pis tuh. Mayadnya kan nyidang gedé kéné. Kan ulian persatuan dan kesatuan luar biasa di jeng alih gumi kéné. PKK nyidang mapayas sabulan sama oleh ngatut. Ulin PKK cara kepasilan ke dinas. Kanti poyok pegawai salon kanti puruh. Biasanya yén nak makarya, ané makarya puruh jadi pegawai saloné puruh. Wah, sanggul cara kurenan tiangé bukan niki jumah masih ngenteg niki cenik-cenikan lah. Masanggul, woi, cara tamu deretan nas nih. Sanggul nyerejang renteng. Woi, misi ngayabang ngaba kéné. Woi, lima bontok, batis bontok, ngayab kéné percis beduda tepuk. Cara beduda melincer di. Zaman jani yén sing bang mapayas sing keren. Harus mayadnya iraga mabungah-bungahan pang seken, kuala bungah té pang sing bungah masombong-sombongan. Bungah té pang liang. Makanya cara jani Calonarang. Misi watangan, bangké-bangkéan, sing bangké seken nyen. Makanya madan bangké-bangkéan. Niki konsep sastra sebagai penyomya. Yén bani kal ngundang harus ada sarana pengundang. Apa saranané? Misi watangan. Niki, Bu. Yén sing nyidang amah watangané, karpété dadi amahné. Pang taén ada liak masuk UGD tuh. Karena ginjal ngamah karpét tuh. Nah, kalau raga di Bali kadang-kadang ada né serem, ada né sing serem, ada né matatua, ada sing matatua. Ini bagian dari bentuk dari sebuah pementasan. Makanya misi barong. Yén iraga melajahin buku, barong simbol kebaikan, rangda simbol keburukan. Kéto munyin buku. Nah, ada nak nyungsung rangda, sing nyungsung ané jelék-jelék berarti. Inilah konsep antara pertiwi dengan akasa, maka rangda itu disimbolkan dengan pertiwi, makanya layahné nyelem, nyonyoné ngelénténg, pang yéh nyonyoné itu ngetés di pertiwi, ini muncullah sebuah kehidupan. Makanya rangda ini kena tenget ibu, makanya orang mémé. Sing ada orang rangda mamah. Apalagi tante. Mémé, mapan mémé subuh wareg. Lep layah. Disimbol ibu, makanya ibu-ibu nika sering disimbolkan dengan rangda, asal bepedeh mémé lo nika cara rangda. Makanya da bang anak lo kanti pedeh. Asal boy andi dadi nak pedeh, lo pedeh cara rangda nyelep layahné. Ah, mungkin ke kanak mani neklok. Layahné nyelep tuh, aku bin selep-selep ngerti. Mungkin kekene tegol. Hati-hati tuh. Makanya wanita berperan sebagai tiga hal. Satu, dia seorang Dewi Sri penyebab kemakmuran. Dia nak luh bener bermupapira makmur gumi. Wanita sebagai seorang Saraswati, nak luh itu sebagai penyebab ilmu pengetahuan. Asal bo nak luh bang menjelaskan sesuatu, enggal ngerti ya nak muani bangras. Wanita sebagai Durga, nyelep layahné. Nah, liak né. Oh, liak né di kolongan kan. Orang ini ipuan ngamah és. Ada nak kéto kalah kén liak és. Liak di kulkasé ngalah. Borine dokter jangan minum minuman yang mengandung dingin-dingin sing dadi gitu. Makanya minum di penebel mulih aku malu melot pas sing dingin di penebel kan dingin. Ipuan di Bedugul ngigel sing tebang minum dingin, uli di Bedugul ngaba mamaan mulih. Banyak anget tuh. Makanya tidak boleh makan makanan yang dingin, kompor sama. Sing dadi koné makan makanan mengandung berminyak, gorengan sing dadi. Wah, jelas sing ngidang jerigen sing dadi ama. Maka nak kéweh hidup zaman jani makan memilih. Kéwala yén cenik-cenik zaman jani berat. Liburan abulan nasi sing mamaan panaké paket. Bang nasi duang piring sing kanggo, yén paket 2 giga ajak amah sepanan. Stres otak bener. Ning ngelah nyama pang ada ajak megengan di tompel, dijerak oleh tompel. Bel. Cek luung nasib ci penabuh meduur ngoyong jak betara mah punduh. Cang bedén lijak-lijak. Gamel gong, gamel gong, gamel gong. Wah, buang konén dekat gitu. Baik. Ais, bisa gitu bahasa Cilung. Eh, celana keles, wéh, wéh. Celana. Nu ci macelanané wék né. Kayang betara cangé kedék nepuk celanan ci wék. Dén nepuk panggung kéné dong. Né mara luung sound system. Gané maluan misi dua kuang kui. Jadi bos persiapan kan matang. Hebat oh. Calonarang hebat. Dija ngigel deh. Nu karpet né. Nah, né kan ngelah gung, aroh ibu jak. Aroh. Jak sing ngelah karpet lén ibu dini kok. Né, né, iki bahasa ini. Apa wanglan ini ke kanggoang, Ci? Kanggoang nak karpet né aget ku ngelah karpet tuh di mana terpal. Tuh, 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 hati-hati, jero mangku tuh. Oh, ini jenggot lantang tuh. Hati-hati tuh. Guru Drona tuh. Wah. Siung macan. Ini kali nih. Dia dhuwur. Sugro deh, sesuwono. Ingat meh iki. Bangke. Mangal dini mara luung hebat gumi tuh. Luar biasa. Dekorasi luar biasa. Tuh macan apa pikul tuh? Macan abulan mapasang sing ngamah-ngamah berat tadi. Bulan 7 dina macan mapasang. Aduh, asal mau ngigel mai ke gumi Tajen jep luar biasa. Luar biasa. Dija cing alih, tinggal tuduhan penontonnya matenda. Jan. Oh, hebat. Lengkap, umul-umul, lebihan kain tutup nih hilang. Boleh cang berpikir ke pajang nih apa ya fungsi ya dini. Pemendak nih. Oh, iya, ini apa? Langsung itu Betara, Betara cai mawali. Betaran cangé. Tenang nu dana punia mai yo. Iya, nak Betara jumah di Tanggung Titi nih apa kadang sih? Ini, Cing. Ini lihat Tanggung Titi aja nih. Oh, Cing, kita lihat Tanggung Titi mai, woi. Lihat Tanggung Titi. Yang mula sekan ada di ini, sekarang bayu, woi. Lihat, mau sehingga itu mati alam ucapnya. Karena ulo-ulo naik. Langsung lihat ini, jangan lembu dong. Itu mati au. Karena ulo-ulo naik. Batal, batal, batal. Berarti batal undang. Apa undang ini sedot bol coba angkau. Nah, yang mati kan semua paha ini. Ngomong sih. Udah ketua pun jadi saya ngawang-ngawang kok. Ini ciri siapa nasi siapa? Oh, bo. Ada di alo ada di aja wero ci ngomong ngeliat. Cuma aja ada gitu bin puannya mati langsung. Cuma cang ada gitu ajak ngorto payu mati. Bu. Makanya jeben bang atau rakyat ini dia len-len ngeliat omongan. Dia ngomong gitu. Tahu aja apa nih benar pengliaan? Pengliaan. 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 Pong, pong tuh pergi. Tadi pergi. Pong. Li. Li, li tuh enak. Adi enak. Li. A itu? A itu adalah tekanan. Coba jadi kan A, A. Berarti pergi enak ditekan. Ya, ini nah. Ditekan enak, pergi asik. An, an itu adalah kata seru. An itu. Pengliakan. An. Peng itu artinya tutup. Tutup. Mapengpengan. Apa nih? Kelepat-kelepat. Oh, jero mangku ya. Wis, nganggo tas kedo jero mangku. Oh, korek itu. Balsem. Gedenan tas apa? Balsem korek gitu kan. Oh, ane melinggih tawang ane mbok putih tuh. Ya. Mangku ubat tuh. Jadi mangku ubat. Tambah. Jero mangku sing bunga cacat di melengah. Makanya tuh adanya pengliakan. Pengliakan, peng itu artinya pergi. Aing pergi sing tutup. Tutup. Pengpeng ini ya. Li. Li itu di tengah. Tengah. A itu nikmat. An itu kata seru asal bok metutup. Ane di tengah tuh nikmat. Oh, oh gitu. Adi musik hidup. Makanya kita tuh cing ngawang-ngawang ngomong liak. Ngomong liak. Liak tuh ada dua jenis. Wis. Ada liak, ada leak. Liak. Liak. Li linggih ak aksara, nglinggiang aksara. Disebut liak sari. Liak sari. Ada nih modern leak. Leak. Leak, le lengo ak aksara. Dibaca nih modern leak tuh lengo aksara tuh nih modern liak pengugikan. Kenapa ngugik? Adi gitu. Karena demen nguguk. Ah, kalau ngelah dua aksara li dan a. Li, a. Li di depan, a di belakang. Makanya munyinya li. Liak. Kalau a di depan, depan, li di belakang dibaca a li. Makanya jangan dirubah. Li harus di depan. Harus di depan li. Yang di belakang jit. Mau bangsat gue. Tadi bangsat. Judang orang jit ya li. Liak apa mamane? Bol. Bol itu ngoyong. Jit. Ada bol di bunga deh. Betul. Makanya sudah ngawak-ngawak ngomong liak, apa gue dini di gumi Tajen, nyén sing nawang gumi Tajen. Tajane gumi perasa. Apa? Pemanis. Au. Lawan ben bedek gumi sing daeng tipis. Apa? Penebel. Ngajan mendek uli di daerah timur. Apa? Kupang. Ngajakin gumi sing daeng mejujuk. Apa? Bah-bahan. Bah-bahan. Ngajan, ngajan yang bedek gumi sedot liak. Apa? Bolangan. Ngajak ci bin bedik, ada gumi demen makalung. Apa? Besi kalung. Beden. Oh. Ada gumi panak paling pertama. Apa? Utu. Utu ijo, utu ijo. Utu cing umah ya, utu cing umah. Gumi sombong gelotné. Apa? Tunjuk. Gumi manggil-manggil anak gelotné. Apa? Tepik, tepik. Gumi sing nén kalah gelotné. Apa? Pemenang. Ijo gelot. Oh. Gumi jorok gelotné. Apa? Kuduh. Gumi udung dangéné. Apa? Geluntung. Oh. Gumi lamah ditu. Apa? Kelo apa ditu? Lamah ada apa? Tua. Baru tua itu nih. Tua. Makanya ke gumi ini madan di daja da ci ngomong liak. Jani itu ngomong nih tentang kebahagiaan, ngomong liak ke liak satuan. Yén liak satuan ini nyeri siapa nasi bol ci meloglot. Bisa sedang ngotot, bisa entut bana. Masa? Kini mana? Oh. Cedok model. Cing, cing. Ngentut seken gitu. Eh, jelema bangsat, woi. Kadén ci bungut sesepiteng kadén ci, eh. Jeneng ci ngentut seken ci. Pret, dingeh aja dong, pret gitu ci. Dingeh ci. Dingeh aja. Berarti nyata itu. Nyata ini maksud ci. Lu nak tuh satuan pang sing makelo sedot ingalin. Sedot ya, belum aja. Melemu ci ketajian cak kentut babu. Coba bayangkan, brut gitu ya, Bu. Dingeh ci. Brut gitu, Bu. Jadi penonton milah. Iya. Wah, kan ditu ci. Kalau di kéné ada penontonnya. Di dangin, di, Iya. Dangin di marga ada penontonnya. Penonton apa? Penonton nak liwat baru di marga. Di kéné ada masih Tembung ada penonton. Tapi sing mai ditu ya penonton. Yang orang di Tembung. Sing gelem. Angkel nak dini nama yadnya gedé tu uling kan pentas raga dini peramah ané madan program Nangun Saketi Loka Bali. Jani bin raga mangatur ayah kéto nak nini ngajiang. Inggih. Ada nyaman ci bisa amah liak yo. Nggih. Cokir. Amah liak inggih. Busana yo bengenah tapi ilang. Ya mai. Jangan yo. Busana bengenah yo kuang ilang kan nak bisa amah liak. Nak bungutnya cupit alo bernyedot ke liak. Kir. Kir. Ya mai. Ada maro kir. Dijo ya awak ci. Engké. Adi ci besu ni. Engké lah. Ci alé ke sengap. Hah? Au. Ini sengap. Au. Seorang apa cang yang ngil lagi? Iya, jadi ngalih. Ini lemong kéngkén ya aja macelep harus kena mencing ada ni panci. Kir. Ija ya? Di maro macelep kamu. Ih, ada sing. Ci alé maro. Sing orang-orang yang lecang dia. Kir. Nah, kéngkén ni lutu aja dua dia. Aduh, sing ada aja lu. Sing ada maro ci alé yo. Lu lu ci jang. Cang alé yo ni. Maro aja liwat sing tepuk ci apa? Jang, lepas ke apa? Biar meklap, biar su, biar su, biar meklap. Kene gitu. Eh? Bukan. Adi ci dini. Enggak. Cang alé ci di tengah. Sing ada? Sing ada. Cang dini beri sisi. Busan di sisi alé kok sing ada. Cang di tengah. Sing, busan cang pengalih ci ke tengah tapi ci sing ada. Sing ada? Ai. Cang di sisi. Gitu, sing cang di sisi ya i tompel. Nah. Sing ada ci dini. Sing ada, Cang. Sing. Cang di tengah. Men tompel je. Weh, ngalih ci kéné, ci alé aja tompel. Oh. Jangan lah. Iya. Ni bo ci dini jadi wo. Aja nih, ci. Kéngkén sini. Cina mau tepuk aja pada tengah kalau tengil aja. Pura-pura aja. Eh, hati-hati sih jani. Enggak nih. Si budi ngordo. Enggak. Ngordo ya. Tuh, sini ngordo sih. Hai. Aduh, berat hidup sini. Kéngkén. Sini ngordo sekan. Aja men sih nang gumi gawat gini nang. Iya. Kéngkén nih kéngkén. Iya, pasih di yeh ganggu jani bupakeh. Sising mau masih nawang. Iya. Sising masih nawang. Sing. Kéné. Ada nak parkir. Sing, udah jam turun wanci. Sira. Ini nu iya ci kir. Enggak, enggak. Ini to. Woi. Ya. Nyén, mirip. Aduh, ada anak mati, Bel. Aduh. Ada anak mati. Mirip watang né, sing tahan né. Béh. Sajan, Puk, anak mati asané. Mémé Ratu. Mémé Ratu. Engkén. Ajak kuda. Mémé Ratu, kebelik-kebelik lampu ci. Lampu jalan tuh ya. Jalan katanya. Rida runguang ci. Mirip ada nyama mati né. Mati né, mati senawang ci né. Betul ci. Sing ada. Dingeh ci munyin bleganjur galak sajan. Cing, kocak, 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 kocak. Oh, mul hidup tuh, mul hidup tuh. Nah, nyama-nyama, yang pengejar lan pada dampokan. Oh, iya. Mai, mai, mai. Nah, joh nu ditu. Nu ngalih montor mayadé kon neken ini. Nak mara Apa? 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 Mau bulus. Pong, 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 pong. Mai, mai, nyama, nyama, nyama kejang. Méméh Dalem. Oh, nyama. Mara ibi, ajak moto jani bo, hidup yo. Hidup mati. Hidup mati. Jengkel tuh. Cang lé. Ngeling baik gitu. Apa ling? Ngeling, ngeling anu, seneng apa ki? Pedalem cang ané mati, Ci. Sing mangkihan. Rumah cang ada kéto, ajak cang minum sore langsung mati. Mana kéto? Begitu, di rumah sakit mati né. Bu bersihin balé dangin seluk kolong né mudik bakal. Berarti kan hidup sakti dong. Sing kolong balé dangin. Aduh, ini. Nah, mai, mai, nyama. Icén margi, icén margi nika. Nika watangan kekalih nggih, icén margi buka kidik margi nggih. Aduh, siapa tuh nika? Becik-becikan tundun kena serempet nggih. Niki samping dinggo medangi niki medangi. Mimih. Moné peteng né ngudiang né, né misi bekerudung. Panes sing ada. Yé, ada liak kesasar né. Perkosanya. Kéngkén ini ngajak mulih. Aduh, aduh, kiku, kiku, aduh, aduh. Ini, ini ada orang tuh. Kéné, kéné, liak kita ada orang tuh. Jangan banyak nih, Ci. Eh, pedalem cang né mati. Mara ibi ajak ngono jadi bo mati. Gua bongkar cang mani mancing. Bé, ning ngudiang misi lomba ogoh-ogoh. Cén ogoh-ogoh. Ning obor. Lah, sudah wajib peringatan hari kemerdekaan. Eh, alon-alon, alon-alon. Alon-alon, cén mati. Ané negen Jalaluddin ki. Mas, mas. Mas, malu, malu. Mas. Ah, ada, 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 ada. Nah, nah, nah. Awas. Oh, kalangan jepit, awas. Ngamuk titiang. Gong, Gong, wéh, Gong. Niki, niki, niki. Icén, icén, bagi, icén, nggih, nggih. Niki, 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 niki. Apa sing ketabrak niki, aduh. Sini, nih. Niki. Ini saya. Kanggiang kalangan jepit, kanggiang adék-adék. Ulung bojoknya tuh. Oh. Nih. Nah, pabang nih, main ngelah kebatutan, pabang mriki. Déwa Ratu mati, wayan-wayan mati. Nyén ajak cang mancing di tanggul mani. Héi, adi mau balik ngeliak, mai. Adi mau selfie ini. Ngeliak gaul ini. Adi, adi liak ngalih galang, wé. Sané mangkin sira sané ten berkepentingan. Nunas mangda magingsir. Mangda jimat, sané wénten mriki kan, né patut margiang kan di tengah nih. Eh, lampu, lampu. Calonarang niki akan disiarkan langsung di Mémén TV nggih. Titiang nunas sané ten magambelan. Mangda malinggih sareng sami, semeton kita.